Cov ntoo yas, cov kua yog cov no na. Ua cas qhov no nws los, nws los ntws qhov no. Rab riam suas tom no ntsig no, ntws no rau no. Ces suas txij qhov no los xwb, twb hlais puag thaum twg los na, twb rov qab hlais no mas. Hlais tau qhov no, hlais tau peb xyoo no, plaub xyoo no. Ib xyoo no qhov no los, xyoo no txij qhov no los. Ib hmos, koj niam tias hlais pes tsawg ntiv hauv no, hlais ib lwm na? Tshiav daim kom nws txab tawm nkaus xwb yog. Nws tsis yog txiav li ob nti peb nti no tawm yog tsis yog yog. Koj tsuas plab kuam qhov qub no kom tawm qhov tshiab. Ces saum no ces tsis txo siab tshaj li lawm. Saum no yog yus siab na yus ua tau na, ua puag saum no tab sis yus qes taub ces yus txij qhov yus ua tau xwb yom. Thaum siab no mas koj hlais no mas sab tshaj, sab lawm, rau qhov tias yus niag qes taub ces yeej sab. Cov no ces yeej nyuaj li thiab, nyuaj lawm cov no. Cov raug, raug ces nws ua, nws qawj ne yom. No ces yus hlais yus xwb yeej tsis kom leej twg hlais li. Koj hais thooj pob caus no raug nws mas ua pob caus los ne na. Thaum ub yeej du li cov saum no puas. Kuv xav tias ntshe nej hais kab niag no no. Raug li ntawm ko ne puas thiaj ci sawv ua pob caus ne puas. Hnub ces nws ua pob caus li ntawd ntag. Zoo li ntawd li yog. Laus lawm qhov muag tsis pom kev lawm, tsis tau hauj lwm kiag li. Kuv saib qhov no maj mam muab nws ib tshum kuam no rau xwb as. Muaj ib co tshum ho muaj ib co rub. Tshum nce tsis tshum nqes lawm yom. Zoo yog zoo li ko ces yeej nyuaj li os, yog pob caus li ko. Hauv lub qab los lawm xwb na. Tej zaum nws hnub yuav rov qab tiaj thiab. Tsis tiaj, pob caus ces yeej mus li ntag ho. Hlais sab no tas ces yuav hlais sab tom no, yuav xya yim xyoo kaum xyoo ntxiv. Ces zoo nkauj li ko yom. Nyuaj qhov cov pob caus nkaus xwb.